Ninh mingh zoux cing-jaa, ninh gaengh nzuonx, nzuonx hingh nyei. Ok. Baaux i nzunc oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh, hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic duqv maaiz siang, siang ga'naaiv daaih longc daaih yaauc hnangv, blatc yaauc, blatc njang hnangv, gorngv waac daaih haiz zuqc zanv nyei qiex gorngv mbuo haiz haiz hui ga'naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou kouv dauh mbuo gorngv Minister of the Living God, Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng oc. Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc oc. The book of Romans chapter 12 verse 1, mbuo mangc nyei scripture ih hnoi mbuo mangc nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, Therefore I urge you, brother, by the mercy of God, to present your body a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your spiritual service oc. Spiritual service naaiv mbuo mangc norm dorngx naaiv oc, spiritual service naaiv. Mbuo gorngv, Gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv nziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv norm weekend naaiv mbuo mangc taux mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo zoux gong-jaa gong nyei mienh naaic, fai mbuo zoux domh gong nyei mienh naaic, zoux gong wuov, hungh nyaanh nyei gong, camv nyei gong naaic, mbuo duqv maaih 3-day weekend oc. Labor Day weekend oc, mbuo norm week naaiv norm Meigaa nyei deic-bung, mbuo norm deic-bung naaiv, mbuo nyei Labor Day weekend, mbuo duqv a'hneiv taux oc, mbuo nyei hungh jaa mbenc ziangx norm hnoi, a'hneiv taux taaih taux mbuo zoux gong nyei mienh oc. Loz-hnoi ziangh hoc mbuo zoux gong mienh naaiv hungh jaa buatc taux mbuo zoux gong mienh gengh zoux gong kouv, liepc mbuo nyei deic-bung, gomv ziex nyungc cuotv ziex nyungc maaih oc, daaih bun mbuo deic-bung duqv kuh yiem duqv longx oc. Liuz hnangv naaiv naaic bun mbuo norm hnoi, paaiv ziangx norm hnoi, daaih bun mbuo every first Monday of September naaiv, bun mbuo duqv gorngv Labor Day oc, bun mbuo a'hneiv taux laengz zingh taux mbuo zoux gong nyei mienh oc. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux gorngv mbuo hoc dauh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng oc. Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng, Minister of the Living God. Ziouv Tin-Hungh fin-saeng fai Ziouv Tin-Hungh nyei gong-bou mienh oc. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo hoc dauh oc. Liuz ih hnoi mbuo jiez gorn mbuo mangc taux mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo dauh dauh, do we really love our job? Do you love your job? Hnamv mangc gaax mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo haaix dauh yaac oix mbuo nyei gong fai? Mbuo haaix dauh hnamv mangc gaax, zaah mangc gaax, mbuo zungv duqv taux gorngv mbuo nyei norm Labor Day naaiv, 3-day weekend baac mingh, Tuesday we go back to work, right? Mbuo zungv duqv taux gorngv, oh man, zungv duqv taux Tuesday. Yie naaic duqv taux Tuesday yie mingh zoux gong aqv. Yie gengh ziangx haic nyei gong oc. Yie gengh ziangx haic nyei gong. Yie ziangx haic nyei gong-ziouv oc. Yie ziangx haic nyei gong-doic. Yie gengh naaic duqv taux norm Tuesday naaiv, yie mingh da'nqaang zoux gong oc. Mbuo haaix dauh haiz hnangv nor? How many of you feel this way oc? Mbuo haaix dauh haiz hnangv nor? Mv gorngv mbuo duqv hnangv gorngv, o, zeiz nyei oc, yie zeiz nyei. Yie zungv duqv taux Tuesday mingh zoux gong. Yie zungv duqv taux nyei zoux gong hnoi yie mingh zoux gong aqv. Yie gengh haiz zungv duqv taux. Mbuo se gengh benx yietc guanh fai benx yietc deix mienh, dongh zoqc nyei wuov deix mienh oc, the minority oc, dongh zoqc nyei wuov deix. Dongh gorngv zungv duqv taux zoux gong deix zoqc haic. Weic zuqc camv nyei nor oc, camv nyei mienh mv oix mingh zoux gong. Camv nyei oc, maaih mienh camv nyei mv oix zoux gong oc. Beiv taux yie ganh yaac mingh zoux gong aqv, lueic mv oix zoux gong. Zungv naaic mv duqv oc, faanh maaih nyanc maaih hopv maaih biauv longx nor, mbuo zungv zuqc zoux gong njien-youh jiex, maiv hiuv laengz njien-youh oc. Njien-youh nyei mv baac maaih yietc diuc, okay? Baamh gen nyei, mbuo gorngv taux baamh gen nor, mbuo zoux baamh gong gen naaiv, mbuo njien-youh nyei se nyei. Mv baac ba'laqc njien-youh haiz yiem biauv naaiv hiuv deix nor, mbuo nyei hmien naaic hnangv mueiz danc daaih nor, omx daaih hlo hlo junh jangv junh nyei oc, right? Junc nyanc ga'naaiv junc nzengc, hmien buatc hlo nzengc, right? Mbuo nyanc baengc nziaamv junc cuotv, nziaamv gaam cuotv, nziaamv hlang cuotv, dangh naaiv butv baengc oc, mbuo body, that's not healthy for us, right? Mbuo hnamv daaih gorngv, you know, it's healthy, it's good for us, we don't wanna work, mbuo njien-youh gorngv yiem biauv maaih hnyouv njien-youh naaiv. Mbuo njien-youh yietc diuc mv zoux gong, mv baac mbuo yietc diuc mbuo mv njien-youh, mbuo ganh maaih baengc gauh camv jiex. Mbuo ganh qiemx zuqc longc nyaanh, mbuo zuqc mv mingh lorz maux aqv. Mingh maaiz ndie nyanc, nziaamv gaam ndie norm jaaix mv jaaix nyanc mv jiex oc. Nziaamv gaam mv gaux, mbuo zuqc zanc zuqc baav mbu'ndoqv, youz gorngv mv baav mbu'ndoqv oc, mv baav mbu'ndoqv doctor yaac hemx aqv. Mbuo mv nyanc ndie doctor yaac gorngv mbuo. Daaih mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv mbuo nyanc lai kuv, doctor mv bun mbuo nyanc. Mbuo mv oix hnangv nor oc. Mv baac mbuo mingh mbuo naaiv, mbuo maaih mienh camv. Mbuo mv oix zoux gong, weic zuqc mbuo zoux gong. Mbuo zuqc mingh zoux gong. I don't wanna work, but I have to work nor. Yie mv oix mingh zoux gong oc. Hnamv daaih mbuo yaac mv oix zoux gong, mv baac gorngv mbuo zuqc zoux gong. Mbuo zuqc zoux gong caux jungv oc. Weic zuqc mbuo maaih mbuo norm fun naaiv longx haic, nzueic haic. Mbuo guv fiv mbuo norm fun. Mbuo mv zoux gong, mbuo mv duqv nanv mbuo norm fun nyei oc. Mbuo mv zoux gong, mbuo mv duqv njien-youh nyei yiem mbuo nyei biauv. Maaih ei laangh yiem oc, mbuo mv zuqc kouv naaic oc, mv zuqc kouv njuov, mv zuqc diev hanc oc. Gorngv mbuo mv zoux gong, mbuo zoux jienv biauv mbuo daaih maiv nyaanh bun mbiouh nor, mbuo nzauh hnangv mbuo dorh mbiuh jaaix, mbuo siev mv duqv bungx oc, mbuo daaih njuov cuotv hanc aqv. Mbuo mv duqv mbuo lutv hnyouv aqv oc, weic zuqc mbuo oix longc mbuo lutv yaauc, oix longc mbuo biauv laangh, oix longc mbuo norm โทรศัพท์, longc mbuo cell phone naaiv, oix bun mbuo nyei maengc duqv longx. Mbuo samx gorngv maengc, yie lorz zaiv daaih lorz jauv cien daaih bun yie ganh duqv njien-youh, mv baac yie oix zuqc mingh zoux gong daaih bun yie maaic mv deix. Gorngv yie mv mingh zoux gong, yie daaih mv maaih oc. I don't have a choice because I owe so much oc. I in so much debt. I owe so much, so many things, okay? I want so many things. That's why I have to go work. A lot of people, mbuo naaiv mbuo mv oix mingh zoux gong. Mbuo mv oix mingh zoux gong camv, mv baac mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc zoux weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo oix duqv nyei, mbuo oix longc nyei, zoux bun mbuo mingh zoux gong oc. Zoux mbuo zoux gong naaiv, okay, mbuo zoux gong naaiv, mbuo zoux baamh gen nyei gong oc, mv gunv mbuo zoux haaix dauh nyei gong, yiem haaix nyei gong oc, mbuo, this our job, okay, give us the opportunity to serve God, okay. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong nyei dorngx, gunv mbuo zoux haaix nyungc gong yiem haaix norm dorngx, mv baac bun mbuo maaih qangx bun mbuo haih fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc, haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Mbuo dauh dauh naaiv benx Tin-Hungh nyei fin-saeng, okay. Mbuo dauh dauh naaiv zoux Tin-Hungh nyei fin-saeng. Se gorngv zunh doz mienh zoux Tin-Hungh fin-saeng nor zeiz, mbuo dauh dauh, dongh gorngv sienx Yesu nyei mienh, dongh gorngv benx Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo dauh dauh se benx Tin-Hungh nyei fin-saeng oc. Mbuo dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh, ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh naaiv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim, mbuo mauv gorngv mbuo yaac fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zoux Ziouv, mbuo oix zoux Ziouv nyei Tin-Hungh nyei gong oc. Mv baac mbuo ga'nyiec nyei gong, da'nyeic norm gong, baeng mbuo ziangh hoc camv haic, baeng mbuo nyei sienx fim camv haic oc, baeng mbuo nyei hnyouv camv haic, bun mbuo maiv qangx mingh zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo maiv qangx mingh zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo zoux nyei gong naaiv, mbuo nyei hnyouv mbuo mangc gorngv, o, maengc bun yie oc. Gorngv mbuo maaih Christmas ziangh hoc, buatc ziex guanh ziex guanh mienh faaux Zoom, mbuo zueiz jienv ndiev naaiv, o, maengc, Tin-Hungh aac, meih mv bun yie maaih qiex zuqc ndiev, mv baac haih buatc ninh faaux Zoom naaic, yie corc haiz yaac duqv bun yie maaih qiex daaih faaux Zoom ceng Tin-Hungh, zeiz oc. Gorngv mbuo mv maaih qiex faaux Zoom mienh naaic, mbuo nyei mauv mbuo hnangv nor mingh. Gorngv bun ninh mbuo nyiemc play zoux saaix yangh heix deix naaiv, oc, zoux play deix naaiv, buatc ninh mbuo zoux duqv yaac, o, maengc, yie duqv caux guanh mienh fai ni oc, duqv yiem norm jiu-baang fai ni oc, duqv caux ninh benx doic fai ni, mbuo zungv haih caux ninh participate benx norm play nor, zoux naaic fai. Fai gorngv, o, maengc, yie zungv gorngv Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh, bun yie haih daux gaux, bun yie mv dungx nyaiv, bun yie daux gaux naaic, yie zungv oc, gorngv mbuo mv haih, mbuo nyaiv, mbuo mv haih cuotv zuangx daux gaux naaic, mbuo nyei mauv hnangv nor. Gorngv mbuo mbenc nyei sou mienh ni oc, gorngv, o, maengc, Tin-Hungh aac, meih bun yie haih doqc mienh nzaangc, bun yie haih doqc janx nzaangc, meih bun cong-mengh yie zungv haih mbenc nyei sou, gorngv nyei sou oc. Dongh haaix nyungc mbuo mv haih nyungc nor, mbuo hnyouv mbuo mauv nyungc oc, mbuo oix zoux nyungc mingh. Mv baac mbuo dauh dauh mienh, Tin-Hungh bun ziangx mbuo yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei zingh nyeic, yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei banh zeic yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim. Mbuo daaih taux naaiv mbuo mv haih mbenc nyei sou, mbuo mv haih daux gaux mbuo nyei, mbuo mv haih maaih qiex baaux nzung oc. Mbuo haih fioux jiu-baang, mbuo haih gorngv waac orn mienh nyei hnyouv, mbuo haih daux gaux weic jiu-baang yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh oc, mbuo maaih mbuo nyei zingh nyeic naaiv. Mbuo zoux mbuo gorngv hnangv mbuo, mbuo taux mbuo fin-saeng fai, mbuo jiu-baang mienh gox fai, mbuo jiu-baang doic fai, oc, mbuo nyei dorh nzung guanh fai, fongc horc mienh fai. Se gorngv mbuo nyei za'baengx naaiv, mbuo nyei qiex cuotv mbuo za'baengx naaiv, mbuo gorngv yietc joux waac longx nyei taaih ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv gengh yietc nyungc kuv haic nyei la'hnaangx, yietc nyungc kuv haic nyei orv, bun ninh mbuo yungz taux ninh mbuo nyei sienx fim, yiem ninh mbuo nyei maengc. Oc, hnangv gorngv mbuo duqv zoux jiex Tin-Hungh nyei gong fai ni, mbuo mv duqv zoux jiex oc. Mbuo daaih taux naaiv mbuo zueiz jienv zoux leiz-baaix, mv baac mbuo nyei maengc haic, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv fai, ga'naanh fai, ndoqc fai oc. Mienh gorngv, ov, yie la'hnaangx mv buatc meih nyei hneiv, gorngv buatc meih hnangv haaix nor oc, caux meih gorngv waac meih zungv haih kuh yiem nzengc nyei oc, gorngv waac longx meih. Fai mbuo nyei dorh nzung guanh fai ni, fongc horc mienh fai ni oc, fioux jiu-baang mienh fai ni oc, mbuo gorngv waac laengz zingh yietc joux waac ninh mbuo, gorngv waac yietc joux longx nyei orn jienv ninh hnyouv, bun ninh mbuo gengh maaih qaqv nzengc ninh mbuo sienx fim oc. Mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei gong. Mbuo dauh dauh mbuo maaih mbuo nyei gong fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv yiem mbuo gong nyei dorngx fai ni, yiem mbuo jiu-baang dorngx fai ni oc, mbuo se dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng. Mbuo se dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo dauh dauh se benx Ziouv nyei mienh oc. Mbuo se benx Ziouv cing-nzengc nyei jiu-baang, Ziouv cing-nzengc nyei mienh, Ziouv cing-nzengc nyei gong-mienh oc, Ziouv cing-nzengc fin-saeng. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, ninh ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Ninh ziangh yiem jienv mbuo nyei hnyouv mbu'nziu gu'nyuoz oc. Ninh ziangh yiem jienv mbuo sienx fim gu'nyuoz. Hnangv nor mbuo nyei maengc, norm-norm hnoi bun mbuo, mbuo mv dauh mienh naaiv, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, haaix norm hnoi, mv baac norm hnoi se cing-nzengc hnoi, Weic zuqc mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo yiem taux haaix norm dorngx, caux haaix guanh mienh zoux gong fai ni, yiem haaix norm jiu-baang fai ni, caux haaix deix mienh fai ni, haaix norm laangz fai ni, mbuo weic zuqc mbuo benx cing-nzengc daaih, ninh mbuo yaac benx haih duqv zipv cing-nzengc nyei, haih duqv zipv cing-nzengc nyei oc, yiem ninh mbuo nyei maengc. So hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv oc. Mv gunv mbuo mingh haaix yiem haaix ndau, naaiv norm ziangh hoc naaiv mbuo duqv dorh jienv Ziouv Tin-Hungh caux mbuo mingh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo mbu'ziex gu'nyuoz. Ninh zueiz jienv mbuo mbu'ziex gu'nyuoz oc. Ninh zoux nyei oc, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo mingh nyei naaiv norm dorngx, mbuo gorngv nyei nyungc, ninh caux jienv mbuo zoux, ninh caux jienv mbuo mingh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh dauh dauh mingh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh ziangh jienv mbuo oc, ninh yiem jienv mbuo gu'nyuoz oc. So hnangv nor mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zoux mbuo nyei fiem-fingx fai ni, mbuo gorngv nyei fai ni oc, mbuo nyei eix leiz fai ni, mbuo zoux nyei nyungc naaic, mbuo haih zoux daaih gorngv, mangc gaax waac naaiv camv haic, mbuo mienh waac mv maaih oc. Mbuo haih zoux daaih gorngv haih tengx duqv mienh fai, haih tengx duqv mienh fai, haih mingh bun taux ninh mbuo nyei maengc oc, haih affect taux ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nyungc oc. So hnangv naaiv mbuo mangc taux, mbuo zaah taux mbuo mangc taux naaiv haih affect taux naaiv. Hnangv mbuo loz-hnoi mbuo zoux ndeic ziangh hoc, mbuo zuangx mbiauh fai ni, zuangx maeqc fai ni oc, zuangx za'sen fai ni oc, mbuo zoux nyei mv deix naaiv mbuo haih tengx duqv mienh, haih affect taux ninh mbuo. Weic zuqc mbuo zuangx, mbuo zoux ndeic mienh, mbuo zuangx lai daaih maaih lai, dongh mv zuangx mv zoux ndeic mienh, bun ninh mbuo maaih lai nyanc, bun ninh mbuo maaiz lai nyanc, bun ninh mbuo maaiz hnaangx nyanc oc, maaiz ndor nyanc fai ni oc. Mbuo zoux nyei nyungc naaiv maaih dauh mienh oc, ninh mbuo yungz ngongh fai yungz dungz fai ni, yungz saeng-kuv fai ni, yungz jai fai ni, ninh mbuo, mbuo mv zoux nyei. Hnangv ih zanc mbuo deic-bung naaiv, mbuo mv zoux ndeic, mv zoux hnyouv oc, maaih zoux ndeic, maaih zoux ndeic mienh, maaih zuangx biouv nyei mienh oc, maaih yungz saeng-kuv nyei mienh, dongh mv deix mbuo mingh da'laatc maaiz nyanc, it benefits us, it affects our life, haih tengx duqv mbuo oc. Mv baac mbuo mangc oc, mbuo mangc taux. So hnangv nor naaiv jienv haic bun mbuo, mbuo zoux nyei nyungc mbuo deix baav mbuo zungv hnamv mv taux oc, haih tengx duqv mienh camv fai, haih zuqc duqv mienh fai, yiem ninh mbuo nyei maengc fai oc. Gorngv mbuo gorngv nyei waac fai ni, mbuo gorngv nyei waac สำคัญ jiex mbuo mienh nyei, mbuo mienh fingx naaiv, mbuo gorngv mbuo oix gorngv waac nyei mienh, mbuo mienh naaiv mbuo caux jienv doic mbuo oix gorngv waac. Mbuo zuqc zaah, mbuo zuqc hnamv mangc gaax, mbuo gorngv nyei waac cuotv daaih naaiv, mbuo gorngv haaix nyungc waac cuotv yiem mbuo zuqc baengx. Mbuo caux jienv doic mbuo gorngv naaic, mbuo gorngv waac cou fai? Gorngv waac daaih, waac gorngv mbuo nyei nqa'haav fai ni, dorh mbuo nyei nqox mangc gorngv fai ni, dorh mbuo auv fai mangc gorngv fai ni, dorh mbuo fu'jueiv mangc gorngv fai ni oc, yie hnamv daaih oc, mv deix jauv mbuo mangc gaax, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei, mbuo caux nyei doic, mbuo caux jienv ninh mbuo, caux jienv mbuo muoz-doic fai ni, maaih ziangh hoc mbuo fu'jueiv cuoqv mbuo, maaih ziangh hoc mbuo cai-doic cuoqv mbuo, mbuo dorh ninh mbuo, mbuo caux jienv mbuo nyei muoz-doic fai oc, caux jienv mbuo nzaangc doic fai, mbuo mienh gorngv ninh mbuo nyei fai oc. Maiv gorngv mbuo mienh gorngv ninh mbuo naaiv zoux daaih mienh mangc bun mbuo oc, mangc bun mbuo naaic mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei njang, mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei fin-saeng, we are not ministering to them. Mbuo tengx duqv ninh mbuo oc, mbuo mv minister ninh mbuo. How are we not ministering to them? Weic zuqc mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei leiz, mbuo zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc mbuo nyei fiem-fingx, weic zuqc mbuo gorngv nyei fai mbuo zoux nyei leiz oc, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei hnamv nyei mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo gorngv, O, mbuo buatc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh aqv, mbuo Yesu mienh nor oc. Mv baac mbuo zoux nyei jauv mv puix, mv hnangv Yesu mienh. Mbuo zoux nyei leiz hnangv nor, ninh mbuo daaih mv buatc mv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo mv haih benx Tin-Hungh nyei minister oc. Mbuo mv haih benx Tin-Hungh nyei fin-saeng aqv. Mbuo dauh dauh naaiv, mbuo dauh dauh naaiv oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix baav ziangh hoc mbuo oc, mbuo gorngv, Oh man, I am a single parent, okay? Mbuo ganh zoux yietc dauh maa fai yietc dauh die fai oc, mbuo mv maaih cai-doic, mbuo mv maaih auv fai mv maaih nqox oc, mbuo hnangv nor oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux gong fai ni, fai mbuo yietc dauh dorng nyei jaax, mbuo yiem hmuangv maaih jienv oc, maaih jienv jaa nyei. Mv baac man, I'm a stay home mom fai stay home dad, right? How am I going to benefit, be a minister of God, okay? Mbuo hnangv naaiv zoux Ziouv Tin-Hungh fin-saeng. Mbuo zoux maa mienh, mbuo zoux die mienh. Deix baav gorngv, O man, mv dauh m'sieqv dorn naaiv gengh youc gorx, ninh nqox zoux gong, ninh kuh yiem biauv hnangv, mv zuqc zoux gong oc, gengh youc gorx. Fai, O, mv dauh mienh naaiv, mv dauh m'jangc dorn naaiv oc, lueic gorx yiem biauv hnangv, ninh bun ninh auv mv zoux gong, ninh mv zoux gong yiem biauv hnangv. Mbuo hnangv naaiv zoux Ziouv fin-saeng yiem mbuo biauv oc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo hnamv daaih gorngv mbuo mv yiem jiex biauv, mv gox jiex biauv naaic, mbuo yiem biauv mienh gauh kouv jiex zoux gong mienh. Mbuo naaic, mbuo naaic mbuo ganh nyei zoux gong mienh mbuo hiuv. Mbuo laengz zoux gong fai mbuo laengz gox biauv oc? Gorngv mbuo yiem jiex biauv mienh naaic, mbuo mv oix yiem biauv. Mbuo laengz zoux gong. Mbuo laengz zoux gong. Yiem biauv naaic gong camv jiex, gauh camv jiex wuov ga'nyiec nyei gong. Mbuo mienh sou ga'nyiec gorngv naaic 8 to 5 oc, it's 8 to 5 job, okay. Overtime job, you willing to work overtime. Mv baac meih zoux gong yiem biauv naaic, there's no 8 to 5, 24/7 oc. Hnangv nor mbuo zoux nyei gong naaiv, la'nyauv kouv gorx. Mbuo mienh sou gorngv nzuonx daaih naaic, you know what, I expect my dinner to be done. I expect my kid to get feed, okay? I expect my house to be clean, everything, right? Mv baac mbuo zoux gong naaic siangx, ninh mbuo biauv ninh mbuo ziangh hnoi ziangh hnoi fioux, ninh mbuo fioux biauv, ninh mbuo zuov jienv mbenc, fu'jueiv nzuonx naaic, fu'jueiv maaih lai-hnaangx, fu'jueiv zaaux, fu'jueiv doqc sou. Mbuo aengx nzuonx daaih, mbuo aengx liuc leiz mbuo oc. Ninh mbuo zungv nzauh jienv gorngv liuc leiz mv horpc, caux jienv mbuo nzauh hec jienv mbuo qiex jiez ninh mbuo, gorngv ninh mbuo, hemx ninh mbuo fai oc. Mv deix jauv naaiv oc, mbuo nzuonx daaih naaiv, daaih maaih deix baav naaiv mbuo yaac haih buangh mv deix jauv nyei oc, weic zuqc mbuo zoux gong, zoux gong kouv daaih. Mbuo zoux gong doic cuoqv mbuo fai ni, gong-ziouv cuoqv mbuo fai ni oc, mbuo nzuonx biauv daaih nor mbuo mv maaih อารมณ์ naaiv. M'sieqv dorn deix baav ninh mbuo zoux jienv mbuo gong mv baac ninh mbuo, mbuo qiex jiez daaih nor mbuo haih gorngv waac ciouv bun ninh mbuo mi'aqv oc. Dongh deix jauv ninh mbuo zorqv zuqc zipv naaiv gauh kouv jiex mbuo zoux gong, okay, gauh kouv jiex mbuo zoux gong aqv oc. Mv baac mbuo zoux gong naaiv dorngx, okay, mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo zoux gong nyei dorngx naaic mbuo ih hnoi mangc taux mbuo nyei biauv mbuo yaac zoux gong nyei dorngx, okay. Mbuo baamh gen zoux gong lorz nyanc lorz hopv dorngx mbuo yaac zoux gong nyei dorngx. Mbuo nyei hmuangv-doic mbuo yaac zoux gong nyei dorngx, okay. Mbuo nyei jiu-baang yaac mbuo zoux gong nyei dorngx oc. Mbuo nyei muoz-doic mbuo yaac zoux gong nyei dorngx oc. Mbuo mangc gaax mbuo zoux gong nyei dorngx naaiv, okay. Mbuo zoux gong nyei dorngx naaiv mbuo se zoux Ziouv fin-saeng bun taux ninh mbuo nyei fai? Mbuo bun taux ninh mbuo, ninh mbuo mangc taux mbuo naaic, ninh mbuo bun ninh mbuo duqv buatc gorngv mbuo naaic se benx Ziouv Yesu mienh fai? Ninh mbuo buatc mbuo naaic, dongh mbuo se oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fai oc? Dongh mbuo oix serve Tin-Hungh fai, mbuo oix fu-sux ninh fai oc? Mbuo mangc gaax oc, mbuo zoux nyei gong caux taux ninh mbuo, mbuo mangc bun mbuo hmuangv-doic fai bun mbuo fu'jueiv fai ni oc? Mangc gaax, okay. Mangc gaax mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fai oc? Mbuo se zoux ninh fin-saeng fai oc? Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo benx Ziouv nyei fin-saeng oc. Mbuo benx Ziouv fin-saeng. Se gorngv mbuo ndaam mengh gorngv mbuo benx sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo ndaam mengh gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh oc, mbuo se dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng, okay. Yiem mbuo nyei biauv mbuo haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng, bun taux mbuo nyei auv fai bun taux mbuo nyei nqox, fai bun taux mbuo fu'jueiv oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei biauv, mbuo nyei family naaiv, okay, mbuo nyei biauv mienh naaiv, mbuo biauv zong mienh naaiv, maaih haaix dauh gauh longx jiex benx Ziouv Tin-Hungh nyei fin-saeng bun ninh mbuo? Cuotv mv zeiz mbuo, okay. Mv zeiz mbuo, maiv maaih dauh oc, maiv maaih dauh gauh longx jiex. Ninh mbuo mv daaih, okay, daaih taux nor ninh mbuo yaac zoux leiz-baaix, okay, ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix. Nor nor cingv gorngv camv nor cingv ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix mienh maah, daaih taux zoux leiz-baaix. Ninh mbuo daaih taux naaiv muangx fin-saeng gorngv tin-dingc sou oc, daaih taux naaiv jiu-baang oc, daaih nziaauc hnangv. Mv baac dongh mbuo pai mbuo buangh doic naaiv jiu-baang naaiv, 1 hour, 2 hour, mv baac mangc gaax ninh mbuo buangh mbuo buatc mbuo yiem biauv naaiv haaix camv. Mbuo zoux die mienh oc, mbuo gorngv zoux die mienh, zoux maa mienh, okay. Mbuo zoux gong zoux Ziouv fin-saeng nyei mbuo hmuangv-doic gu'nyuoz hnangv nor longx jiex. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh fin-saeng bun taux ninh mbuo. Mbuo dorh ninh mbuo, mbuo njaaux ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, dorh jienv ninh mbuo daux gaux oc, dorh jienv ninh mbuo hlo jienv daaih, mbuo gauh zoux longx jiex Ziouv fin-saeng bun ninh mbuo, okay. Ninh mbuo mv haih buatc nor, mbuo nyei hmuangv yaac fih hnangv, okay. Maaih ziangh hoc mbuo haih daux nzuih, okay, taux mbuo nyei auv oc, taux mbuo nyei auv. Gorngv mbuo qiex jiez ziangh hoc naaiv, mbuo haih gorngv waac cuotv oc. You know what? I marry you, you know. I marry you for you so you can love me, so I can love you, right? I didn't marry you so you could talk back to me, to argue with me, or to yell at me, right? Maaih zuqc mbuo buangh zuqc deix jauv, okay. Mbuo qiex jiez oc, mbuo buangh zuqc daaih mbuo mv bieqc hnyouv nor. Yie longc meih, longc meih daaih yie, longc meih daaih, meih daaih hnamv yie. Yie longc meih daaih yie oix hnamv meih. Yie mv zeiz longc meih daaih maaih daux nzuih yie. Yie gorngv yietc joux maaih daux yie joux, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz longc meih daaih cuoqv yie, okay. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc qiex jiez jauv oc. Mv baac mbuo buangh zuqc deix jauv naaiv, mbuo mv dungx bun mv deix qiex jiez nyei jauv daaih oc, hingh jiex. Mbuo nyei hnamv dongh dauh dauh mbuo oix longc ninh naaic zuqc hnyouv. Mbuo duqv buangh ninh mbuo naaic ga'haaix, zungv nangc duqv buangh oc, nangc duqv mbuo zungv oix zuqc nqaeqv ziangh hoc, duqv haaix mv oix nqaeqv ninh mbuo oc, duqv haaix zuov mv duqv buangh mbuo, mbuo nyei hnyouv haiz hnamv gorngv ninh mbuo oc. Guangc mv duqv buangh ninh mbuo yietc hnoi fai? Mv caux gorngv ninh mbuo gorngv, mv caux ninh gorngv yietc muonz oc, mv caux ninh gorngv waac โทรศัพท์ yietc muonz nor, mbuo naaiv nor, mbuo zungv haiz bueix njormh haiz mv kuh yiem, right? Mbuo duqv haiz mbuo gorngv caux ninh gorngv yietc joux waac liuz naaic, mbuo nyei hnyouv naaic nor, haaix zanc mbuo lunx nzengc naaic, mbuo nyei hnyouv naaic haaix nyungc haiz kouv yaac baengc fai haaix nyungc se haiz hnyouv fong kuh yiem nzengc, bueix duqv njormh hnaangx yaac kuh, right? Mbuo dorh norm ziangh hoc daaih ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv mbuo nyei jaa, ziangh jienv mbuo nyei hmuangv-doic, bun mbuo dangh haih hingh duqv jiex, mbuo haih zoux duqv longx haic Ziouv fin-saeng bun mbuo maengc. Gorngv mbuo zoux oc, ninh mbuo gorngv nyei mv gunv ninh cuoqv mbuo ndongc haaix fai ni, hnangv nor fai ni oc, mbuo cuoqv zuqc ninh mbuo ndongc haaix fai ni, mbuo mv dungx dorh mbuo nyei qiex jiez, qiex betv nyei daaih gunv zuqc mbuo oc, gunv zuqc mbuo nzuih, Gunv zuqc mbuo norm sin, gunv zuqc mbuo buoz zaux fai ni, gunv zuqc mbuo nzuih fai ni, oix zuqc baengx haih hemx jienv mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo haih zoux kuv nyei fin-saeng taux ninh mbuo. Haih bun taux Ziouv nyei hnangv mbuo gorngv, O meih, yie gaengh henv dingc aqv. Nyei nqox duqv sienx Tin-Hungh, nyei auv duqv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh la'baaix, ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mbuo zoux nzunc baav dorngx, ninh haih guangc duqv mbuo. Nzunc baav mbuo zungv hnangv mbuo zoux, mbuo zungv gamh nziex gorngv oc, daaih ninh haih guangc duqv mbuo oc, ninh haih korv-lienh mbuo. Naaiv mbuo nyei maengc haih zoux daaih bun longx. Mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv oc. Mbuo nyei fu'jueiv fih hnangv. Fu'jueiv norm hoz oc, mbuo yaac duqv benx jiex fu'jueiv. Ih zanc mbuo dauh dauh duqv zoux domh mienh oc. Mbuo oc, mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv naaiv, mbuo zoux mbuo njaaux fu'jueiv, mbuo dorh fu'jueiv oc, สำคัญ haic. Dongh ninh mbuo hlo hlo ziangh hoc, mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ganh fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo nqloih norm stage yaac hnyangx nyei norm hnyangx nyei norm hnyangx faaux, gox gox jienv mingh aqv, mv fih hnangv. Mbuo nyei fiem-fingx mv fih hnangv, mbuo attitude mv fih hnangv, mbuo hormone mv fih hnangv oc, mbuo nyei hormone mv fih hnangv oc. Mv deix naaiv mbuo jauv nor hlo hlo jienv mingh, mbuo cuotv deix, mbuo hlo deix ninh mbuo mingh nziaauc jauv, baamh gen jauv dorh nor fai, maaih nor buangh nyei jauv fai, ninh norm hoz, mbuo gorngv norm hoz oc, mbuo yaac fih hnangv nyei maaih ziangh hoc mbuo norm hoz, mv baac mbuo suonc hnyouv nyei dorh ninh mbuo. Mbuo zuqc hnyouv ndaauv nyei dorh ninh mbuo, hnangv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv nyei dorh mbuo nor, maaih noic nyei dorh jienv ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo zoux ong zoux gux nyei mienh fih hnangv. Mbuo maaih mbuo guaav fun oc, mbuo maaih mbuo gong naaiv, mbuo zoux naaiv, mbuo dorh mbuo guaav fun, maaih hnyouv gauh longx jiex norm ziangh hoc naaiv, mbuo zoux kuv nyei domh mienh, yaac goux cuqv kuv nyei ong bun ninh mbuo oc, dorh mbuo guaav fun. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh fih hnangv. Mbuo domh mienh dorh mbuo gox daaih, ninh mbuo zueiz jienv ndau mv dungx gorngv, Ov, naaiv zanc naaiv ninh mbuo gox nzengc, ninh mbuo mv hiuv nyungc ga'naaiv lorqc. Gox gorngv ga'naaiv daaih mv hiuv nyungc ga'naaiv mienh oc. Guaih jangx gox mv nzang nyei mienh aqv, gorngv naaiv gorngv wuov, zoux naaiv zoux wuov, mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, zoux guaav fun mienh, mbuo domh mienh mbuo ong gox, ninh mbuo dorh mbuo hlo, mbuo zuqc dorh ninh mbuo fih hnangv nyei nzuonx oc. Zoux bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo oc, zoux hnamv ninh mbuo hnangv ninh mbuo hnamv mbuo nor, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv oc, nziaauc doic oc, yiem mbuo nyei relative naaiv, cien-ceqv naaiv, yaac fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo duqv mangc. Mbuo yaac zuqc haaix zanc yaac nyueih jienv nyueih jienv lorz jienv ninh mbuo oc. Hnangv yie mbuo hnoi last week yie gorngv yie mingh jiex funeral aqv, yie zungv hnamv taux mv buonc mienh haih benx sienx Yesu mienh, mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei guaav fun oc, haaix zanc yaac nyueih jienv, lauh lauh mienh buangh jienv mienh gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc jienv ninh mbuo sienx Yesu, sienx Yesu. Mbuo zungv hnamv taux haih sienx oc, mv baac zuov taux ninh mbuo gox ziangh hoc, gox ziangh hoc ninh mbuo cingx zipv Tin-Hungh aqv, gengh longx haic oc. Mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac haih zoux gong mbuo jiu-baang, mbuo haih benx minister mbuo nyei jiu-baang. Mbuo laaic duqv mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaih fin-saeng mi'aqv, maaih dorh nzung guanh mi'aqv, maaih fongc horc mienh mi'aqv, maaih zorc qiex mienh mi'aqv oc, maaih fioux jiu-baang mienh mi'aqv oc. Mv baac mbuo maaih zuqc qiemx zuqc za'nyeic, mbuo maaih qiemx zuqc orn hnyouv nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc mbuo haih nyei za'nyeic. Mbuo mv haih dorh nzung, mbuo mv haih mbenc Ging-Sou, mbuo mv haih fongc horc, mbuo mv haih zorc qiex, mbuo haih fioux jiu-baang, mbuo haih gorngv waac orn mienh nyei hnyouv. Naaiv mbuo dauh dauh naaiv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fin-saeng bun taux mbuo jiu-baang. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang mienh haaix dauh buatc ninh mbuo kouv, ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo hnyouv maiv baengh orn nyei maengc, mbuo mingh gorngv waac orn ninh mbuo. Mbuo mingh gorngv waac orn ninh mbuo naaiv tengx duqv mbuo camv. Mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei buonc nyei gong yiem mbuo jiu-baang. Mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih gong nyei. Gorngv mbuo gorngv mbuo nor, mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc maiv gong aqv. Yie hnamv daaih norm ziangh hoc naaiv mbuo ganh leih go Tin-Hungh hnangv. Mbuo hnamv daaih norm ziangh hoc naaiv mbuo ganh, mbuo gorngv mbuo mv maaih zingh nyeic fai, mbuo mv maaih cong-mengh fai, mv maaih nyungc fai, mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong fai oc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo nyeiv Tin-Hungh mi'aqv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei gong. Weic zuqc mbuo mv dungx nyeiv oc, mbuo mv dungx baamh gen, mv dungx dorh mbuo nyei hnyouv nyeiv fai mbuo baamh gen nyei nyeiv. Da'yietv yie gunv jienv mbuo nyei sienx fim, gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh nyei gong naaiv se gengh camv. Mv zuqc zoux nyungc, mv zuqc zoux nyungc. Mbuo nyei jiu-baang doic naaiv, mbuo zoux leiz-baaix naaiv, o, lauh haic mv buatc meih nyei, yiem longx nyei saah, jangx daaih meih nyei, dongh deix jiex waac hnangv, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. O, ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo hnangv gorngv, o, meih nyei church family, mv baac jangx yie, they worry about me, okay, they care about me oc, about my feeling, about my life, okay, about me oc. Ninh mbuo hnamv taux, ninh mbuo jangx taux mbuo nyei oc. Mbuo zoux gong nyei dorngx fih hnangv oc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei fin-saeng, okay. Mv zeiz baamh gen zoux fin-saeng daaih njaaux mbuo, mbuo benx Tin-Hungh fin-saeng njaaux ninh mbuo. Mbuo hmuangv doic fih hnangv, mbuo muoz-doic fih hnangv, mbuo jiu-baang dorngx fih hnangv, mbuo zoux gong dorngx fih hnangv. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo influence mbuo oc. Mbuo jangx jienv mbuo se zoux Tin-Hungh nyei fin-saeng. Mbuo zuqc mingh influence ninh mbuo, okay. Mbuo nyei doic, mbuo caux ninh mbuo nyei doic, nziaauc doic fai dorngx bun mbuo nyanc zoux fai ni. Ninh mbuo gorngv waac cou, mbuo mv dungx caux ninh mbuo gorngv waac cou. Ninh mbuo gorngv doqc mbuo ninh mbuo fu'jueiv, mbuo mv dungx caux ninh mbuo gorngv doqc mbuo fu'jueiv. Ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo nyei sai-doic, mbuo mv dungx gorngv doqc mbuo nyei sai-doic oc. Hnangv nor nyungc, mbuo zuqc gorngv longx nyei oc, gorngv longx nyei mingh, gorngv ceng, gorngv longx nyei jauv mingh hnangv. Hnangv nor bun ninh mbuo haih zuotc duqv longx nyei jauv naaic. Ninh mbuo mv gorngv waac cou aqv, ninh mbuo mv gorngv doqc ninh sai-doic, tengx duqv nyei jauv ninh mbuo mv zuotc mv gorngv naaiv oc. Mbuo dauh dauh, okay, mbuo dauh dauh Tin-Hungh bun mbuo naaiv, dongh the people, all the people that surround us, okay, dongh maaih mienh yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaiv, mbuo duqv hiuv nyei mienh naaiv, Dongh mv deix naaiv, Tin-Hungh bun mbuo daaih, Tin-Hungh paaiv bun mbuo daaih gengh, mbuo ganh mv hiuv hnangv, Tin-Hungh bun paaiv mbuo daaih. Mbuo maaih, bun mbuo maaih qangx, maaih qangx, give us opportunity to minister to them oc. Bun mbuo maaih qangx haih zoux Ziouv nyei fin-saeng, bun mbuo haih duqv dorh Ziouv nyei kuv fienx bun taux ninh mbuo, haih bun mbuo duqv dorh Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo, bun Ziouv nyei hnamv hinc daaih yiem mbuo nyei maengc cuotv bun taux ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo, dauh dauh mbuo nyei mienh, mbuo muoz-doic fai ni, yiem mbuo nyei maengc zoux buangh naaiv oc, fu'jueiv fai ni, nziaauc doic fai ni, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux Ziouv Tin-Hungh fin-saeng dorh ninh mbuo oc, dorh ninh mbuo haih nitv Tin-Hungh. Mbuo dorh ninh mbuo nitv Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc gorngv, O, meih maaih caux yie mbuo sienx Yesu oc. O, meih, mbuo sienx Yesu naaic longx haic hnangv wuov. Mbuo mv zuqc gorngv deix jauv. Mbuo caux ninh mbuo longx nyei, mbuo zoux longx nyei jauv bun ninh duqv buatc. Ninh mbuo daaih hiuv siangx mbuo sienx Yesu mienh. Ninh mbuo daaih hiuv siangx mbuo benx Ziouv Yesu mienh naaic. Mbuo yiem, dongh mbuo baac the way we live oc, dongh mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv oc, mbuo hnangv nor yiem hnangv nor nyanc naaiv, mbuo zoux naaiv haih tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei.